Kita minum dulu ya guys. Alhamdulillah. Assalamualaikum teman-teman. Oke, kali ini saya mau makan nasi guys. Sini sudah ada mie sama udang sama tahu dan tempe goreng guys. Oke, jangan lupa di subscribe ya guys. Dukung saya sampai sukses guys. Oke, sebelum makan kita baca doa dulu guys. Bismillahirrahmanirrahim. Kita minum dulu ya guys. Alhamdulillah. Tanpa disengaja guys, saya bacot emang enak. Goblok. Hey. Kita makan. Di sini ada daging guys, saya lupa guys. Apa Oji sini, Mam. Diam sini, jangan ngaco kamera nak. Ini bapak sini. Ada anak saya guys, nangis dia. Daging guys. Makan yuk. Makan. Udang guys. Ya, alhamdulillah guys. Enak guys, kenyang guys. Makan aja.
Hah? Belum. Mama? Enggak. Biasa saja ya kan guys ya. Biasa saja. Kalian udah makan belum? Yuk makan. Mari makan kita. Hmm. Ah. Ah. Hmm. Hmm. Udah guys. Hmm. Aduh guys, saya sudah kenyang guys. Udah habis nih guys, tak habis nih guys. Hmm. Terlalu kenyang saya ini guys. Tadi siang udah makan, pagi makan, siang saya makan 3, habis ini makan lagi. Kenyang guys, saya nggak kuat guys. Sampai ya saya makan terus ya, tapi uang makan udah habis guys. Untung masih ada kucing di belakang. Ini guys, ini namanya mie tiaw kata orang Pontianak. Oke guys, saya makan nggak tak habis guys, sorry ya guys, karena saya ini sudah kenyang guys. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe ya guys. Terima kasih yang sudah menonton video ini sampai habis. Dah, ini guys. Nah, jangan lupa di like,
Di ngomong Padilek terus.